Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin, khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah peringatan Isra dan Mi'raj, insya Allah kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna fappojie riappojiangngi ri Fuang Allah Ta'ala, nasaba pammase marajana Fuang Allah Ta'ala, kita berkumpul di tempat ini, majelis ilmu, dalam rangka memperingati peristiwa besar, gau safe ade iya fura kajajiangnge ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tidak akan pernah berulang dua kali sampai dunia kiamat, peristiwa Isra dan Mi'raj. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah mengabdikan seluruh hidupnya li'ila'i kalimatillah, untuk patarenre agamana Fuang Allah Ta'ala. Tomalebbikeng ke hadir, Isra Mi'raj itu sebenarnya dua peristiwa. Ada peristiwa Isra dan ada peristiwa Mi'raj. Kalau Isra itu dalilnya subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mafaccingi Fuang Allah Ta'ala, Puang iya pallalempenniengngi atanna Muhammad minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Iyaro yaseng Isra. Iyatosi yasengnge Mi'raj, Nabitta ifenre iloki yase. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Di ayat lain, "Tsumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna." Tomalebbikeng ke hadir, jaji ero Nabitta dinaikkan ke atas. Ya, sampai Sidratil Muntaha. Aga yaseng Sidratil Muntaha? Sebenarnya Sidratil Muntaha itu pohon kayu intaha batasan terakhir. De'na nawedding iliweng sebenarnya ero. Itu daerah terlarang di atasnya karena itu alam lahut, alam ketuhanan. Tapi Nabitta itu sampai melewati batasan itu. Makanya malaikat Jibril mengatakan, "Addampa-dampanno Muhammad, gangka kumi ule sibuakku. Karena uliwengi onrongnge, saya akan terbakar. Tidak mampu, saya tidak kuat." Ya, bahkan Nabitta, "Summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna," itu menunjukkan kedekatannya Rasulullah, makam yang tertinggi bagi Nabi. Sehingga Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani mengatakan, iyaro onrong nalettukie Nabitta, nacapaie Nabitta wettunna ifammeraje, de'gaga seddi makhlukna Puang Allah Ta'ala mulle capai iyaro onrongnge sebelum dan sesudahnya. Nah, itu makam tertinggi yang dicapai oleh Nabi dalam peristiwa Mi'raj. Tomalebbikeng ke hadir, saya diberikan amanah menyampaikan hikmah Isra Mi'raj. Saya kembali dulu di ayat yang dibacakan pertama tadi. Allah mulai dengan kalimat, "Subhanalladzi asra bi abdi." Allah mulai dengan kalimat tasbih. Subhanallah. Magi nafammulai Puang Allah Ta'ala kalimat tasbih? Sebenarnya yakko engka peristiwa seperti itu diceritakan dan dimulai dengan kalimat tasbih, berarti ero melo'e carita gau yang luar biasa. Safe ade. Ya, keluar dari kebiasaan. Ya. Magi nafammulai Puang Allah Ta'ala dengan kalimat tasbih, apa sebenarnya maknanya itu subhanallah? Tuli baca subhanallah, subhanallah, tapi kadang kita tidak paham apa maknanya itu subhanallah. Ko irite terjemahanna, makkedaki subhanallah, mafaccingi Puang Allah Ta'ala. Tapi ko ilanjutkangi, aganna Puang Allah Ta'ala mafaccing. Kenapa kita mengatakan mafaccingi Puang Allah Ta'ala? Makkeda to fanritata yasengnge subhanallah, tanzihullah anin naqais. Ifaccingi Puang Allah Ta'ala pole ki kekurangangnge, kelemahangnge, atau paullengengnge. Jaji de'ga kelemahanna Puang Allah Ta'ala, de'gaga de' naullei, de'gaga marejje ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya yakko caritangenni Isra Mi'raj e, mo aga icaritangki yakko ipalesui, subhanallah. Puang Allah Ta'ala pallalengi nabitta, tennia nabitta mallaleng, tapi Puang Allah Ta'ala pallalengi. Puang Allah Ta'ala, subhanallah, jadi aman. Tapi apa hikmahnya untuk kita? Hikmahnya untuk kita, kita banyak-banyak mengagungkan Allah. Banyak-banyak mensucikan Allah. Banyak-banyak membaca kalimat subhanallah. Kalimat subhanallah itu bukan kalimat biasa. Kenapa saya katakan bukan kalimat biasa? Wettunna de' naulle malaika'e mpawai arase, disampaikan kepada Allah, tidak mampu membawa aras, tidak mampu menopang aras. Allah ajarkan baca subhanallah. Ko engka maressa de' naulle kajajiangnge menurut rupa tauwe, baca subhanallah, yakin Puang Allah Ta'ala bisa semuanya, ko alena pueloi. Makanya saya katakan bukan kalimat biasa. Nabi Yunus ko lalenna babuana balewe. Nabi Yunus ko lalenna babuana balewe, yemme ko balewe, baru masuk ke dalam laut selama 40 hari. Aga nabaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, de'gaga puang risompa ri lalenna iko Puang. Subhanaka, mafaccikko. Sebenarnya di sini intinya, mafaccikko Puang. De'gaga de' mullei, de'ga kelemahammu, mo makkeda maneng tauwe de' na mungkin tuoka, tapi ko iko pueloi bisa. Dan Nabi Yunus nabaca ero, de' nabaca bawangngi. Dia yakin itu, de' nakkeda bammi subhanak, tapi dia yakin sepenuhnya akan pertolongan Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Iyami kasi Puang wappakkue nasaba iya mato gau bawangngi aleku. Toba yasenna iyaro. Tobai. Jaji ko engka napakennaiki Puang Allah Ta'ala, jangan salahkan ya Allah, tapi salahkan dirimu sendiri. Gaukku mato nafakkuka Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi Yunus. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laula annahu kana minal musabbihin, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Andaikan Nabi Yunus bukan minal musabbihin, tidak bertasbih, bukan kelompok orang yang bertasbih, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Utari ko lalenna babuana bale gangka kame'na lino. Jaji, iyatu bale memme'i Nabi Yunus, de'tu namate gangka kame' lino. Karena Al-Quran mengatakan seperti itu. Seandainya wedding iteliti sappa iyaro, siapa ikan yang menelan Nabi Yunus, itu hidup sampai dunia kiamat. Pamakkeda Puang Allah Ta'ala, benne de' nattasebbe Nabi Yunus, de' ufessui ki lalenna babuana bale sampai dunia kiamat. Tapi engka cedde melo urampengki kue, apa yang disampaikan oleh Anre Gurutta, Abul Fidah Ismail ibnu Amr ibnu Katsir, yang terkenal dengan Imam Ibnu Katsir, yang menulis tafsir Ibnu Katsir. Makkedana Puang Allah Ta'ala minal musabbihin, itu menunjukkan bahwa sebenarnya nampi fessu Nabi Yunus bukan hanya sekedar karena tasbihnya di dalam perut ikan. Tapi ternyata Nabi Yunus sebelum nemme' bale, dia sudah masuk kelompok orang-orang yang ahli bertasbih. Makanya dia katakan, "Laula annahu kana minal musabbihin." Dia termasuk orang-orang yang selalu bertasbih. Tennia baki balanna babuana bale, de'pa nemme'i bale, tuli nabaca menni ro tasbih, dia termasuk orang yang banyak bertasbih. Jadi ini nasihat untuk kita semua, famega menni. Aja natuju pipperi nampa to mattasebbe. Aja natuju pipperi. Tapi biasakan itu, wiridkan itu. Makkedai Nabitta, "Kalimatani hafifatani alal lisan wa thaqilatani fil mizan." Engka dua kalimat iyatu maringang ladde'mi baca tapi matana ladde timbangenna. Malemma ladde'mi baca, aga ero? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Gampang ladde'mi ye, dua kalimat yang meringkas. Tapi ternyata matana ladde timbangenna matu esso ri monri. Jadi di tomani ko cake je matana timbangetta. Dessaga modala'na. Mo tuda-tudaki mo malasaki jaji to ibaca subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah, kita istighfar juga. Mudah sekali dibaca, berat sekali timbangannya matu esso ri monri. Tapi biasa idi maddojaki, mappamulai mula wenni lettu tette 3, lettu subuh, mo siseng mattasebbe de to nengka. Coba bayangkan itu, biasa ki tu maddoja, mappamulai mula wenni lettu subuh, amo siseng makkada subhanallah de to nengka. Kita lalai, kita lalai. Dan ini yang kita sesalkan nanti esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya itu Imam Syafi'i mengatakan, saya temukan dari orang-orang salaf itu, di antara yang menjadi pelajaran nasihat dari ulama salaf, mereka selalu memanfaatkan waktu dengan baik. Tidak menyia-nyiakan waktunya untuk beramal kebaikan. Jadi ini satu saya sampaikan to malebbikan ke hadir. Yang pertama saya mau sampaikan, dimulainya peristiwa sejarahnya, kisahnya Isra Mi'raj ini dengan subhanallah, karena subhanallah itu menunjukkan kesempurnaan dari Allah. Degaga lemmana Puang Allah Ta'ala, dega kekuranganna. Maka banyak-banyaklah bersandar kepada Allah, banyak membaca subhanallah, yakko natujuki susah, natujuki peri, maka Allah yang akan menolong kita. Yakin dengan subhanallah. Ibnu Athaillah mengatakan, siapa yang selalu mensucikan Allah, maka Allah akan mensucikannya. Allah akan mensucikannya, membersihkan jiwanya, mengangkat derajatnya, mengangkat kemuliaannya bagi orang yang selalu mensucikan Allah. Ini satu hikmah Isra dan Mi'raj. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, malewani tengkalinga, iyaro Nabitta sebelum ifammeraje, ifue arona. Ifue arona Nabitta. Mappamulai kuadda'na, gangka kue yawana posina. Ifue arona. Kalau anre gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, ulama besarnya Mekah, ulama besarnya Mekah ini, ulama besar ahlu sunnah, dia mengatakan bahwa ada buku yang dia tulis, Muhammad Al-Insanul Kamil. Muhammad itu manusia yang sempurna. Dia katakan, sebelum ifammeraje Nabitta sebenarna wekkeppa ifue arona. Empat kali dibelah dadanya Nabitta. Pertama umur 2 tahun. Timpa arona. Nampa engka titik haddu syaitan ditutup itu. Itu sifat basariahnya Nabitta. Dia seperti kita, manusia biasa. Tapi ada titiknya di situ, umur 2 tahun ditutup pintu masuknya setan dari hatinya Nabi. Yang kedua, ifue arona Nabitta wettunna melo ballega. Magi na ifue arona wettunna melo ballega, nasaba sebenarna iyatu tau ballega e, misalkan akkalenna makessing, berarti nakennai taklif. Beban kewajiban. Wajib massempajang, wajib mappuasa, wajib pegau deceng. Kewajiban-kewajiban. Makanya dibelah dadanya, itu satu simbol, satu nasihat sebenarnya, bahwa orang yang mudah melakukan kewajiban-kewajiban, mudah melakukan kebaikan, yakko mafaccing atinna te. Yakko mega dosata itu, maresaki tu pegau deceng. Sisala ko mafaccing-faccingi pappeneddingnge, na to moto massempajang penni sibawa tau de'e gaga, de' na mafaccing pappenedding. Nampi ko ramalangnge tu malemma-lemma tu sebenarna, malemma-lemma tu sebenarna to pegau deceng. Ko ramalangngi kan makura-kurangi biasa dosae. Ko to mappuasa na to maggosip, tappa makkeda, "Pappeso jolo, mappuasaki je." Pura pasibuka ko loko maggosip. Ya. Ko mappuasa nabbelle nasai. De' nawedding to mabbelle iye, fa to mappuasa. Mappuasa natappa engka naita makalalai, nafatuku magati fakkitana, makerroi puasa. Jadi makanya agak mudah orang melakukan kebaikan. Malemma-lemma massumbang, malemma-lemma massempajang sunna, malemma-lemma timpa-timpa akoranna mangaji, malemma-lemma jokka masigi. Kenapa? Agak bersih dadanya. Makanya ada sebenarnya itu rahasia, itu hadisnya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Meskipun ada ulama kita mengatakan itu hadisnya dhaif, tapi diamalkan oleh ulama salaf. Katanya itu doa yang diamalkan oleh Nabi. Ya, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sebenarnya ada rahasianya di situ. Yang ingin maksimal di bulan Ramadan, bahkan mengejar kemuliaan Lailatul Qadar, jangan cuma di Ramadan. 3 bulan sebelumnya sudah ada persiapan, bersihkan diri. Pamegai menni tobatta, persiapanta untuk masuk Ramadan. Mulai dari bulan Rajab, bulan Sya'ban, nanti akan dituai hasilnya di bulan Ramadan. Ya, apa idi, ya, apa natappa yukka narekko ramalangi. Ya. Makanya itu sebelumnya, sebenarnya itu sudah dimulai di bulan Rajab. Padecengi menni. Banyak istighfarnya, banyak taubatnya, dan seterusnya. Ini to malebbikan ke hadir. Jadi itu yang kedua, Ibu, arona Nabitta wettunna melo ballega. Yang ketiga, wettunna melo ilantik menjadi rasul. Umur 40 tahun. Ibu, siarona. Anu mapaccing, itambai apaccingenna, itambai kekuatanna. Magai, falo itarima wahyu. Yaitu wahyu sebenarnya itu sangat berat. "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Namo bulu e wedding to hancur karena takutnya kepada Allah. Itu wahyu Allah. Itu berat. Makanya ko dalam ulumul Quran biasa to magguru, makkeda iyaro Nabitta, yakko malaikat Jibril langsung nafatama ko atinna Nabitta wahyuewe, biasa majjalojo fuse'na na wettu cekke, samanna mpawa anu matana lade, karena beratnya wahyu Allah. Itu wahyu itu berat sebenarnya. Makanya atinna Nabitta yang kuat itu, karena sudah tiga kali dicuci, ditambah kekuatanna, kuati bangsana dia tidak bisa menerima. Makanya untuk nasihatnya untuk kita semua, yang mudah menerima hidayah itu, menerima wahyu adalah orang yang bersih hatinya. Makanya itu ko engka to mapaccing-paccing atinna, ibacangeng firman Allah, diberikan nasihat, tersentuh hatinya. Takut, gemetar, tersentuh hatinya. Kalau bersih atinna, itu si ko tena mapaccing atinna, malah tersinggung. Ifangajari naseng alena ifakasiri. Magai, makeddo atinna. Jadi yang mudah menerima wahyu itu, mudah menerima nasihat, mudah menerima hidayah, yang bersih hatinya, yang lembut hatinya. Dan ini juga bisa dites. Yakko engka tau mapaccing-paccing atinna, malemma-lemma to tu mangaji. Tapi emi ko engka tau tattellu jam ma-HP tapi tassitengnga leppami nabaca takkarudduni, tanranna de naberes atinna. Tidak beres itu. Makanya magi je iya ko ma-HP ka de ucakkaruddu, tapi ko aku rawala na dua cori mi ubaca tappa cakkaruddu mena. Nah, ada yang bermasalah di hati kita karena hati ta berat, berat, tidak bisa menahan Al-Quran karena tidak bersih. Makkeda Usman, andaikan pada mapaccing atimmu, tidak pernah bosan membaca ayat-ayat Al-Quran. Jadi ko de namapaccing tuli bosan. Kalau kuni carana Ustaz, fassa-fassai, fassa-fassai. Ko maressai taroi, iressa iyaro lasa atie supaya dia yang keluar. Itu sih tapi pappesau. Makanya ini yang perlu di bulan-bulan Rajab, bulan Syaban ini banyak-banyak mengaji, banyak berzikir supaya lembut hatinya, bersih hatinya, keluar penyakit hatinya, maka mudah nanti di bulan suci Ramadan. Itu to malebbikan ke hadir. Ini yang ketiga, Ibu, arona Nabitta. Yang keempat, Ibu, arona Nabitta, ketika Nabitta sallallahu alaihi wasallam akan Isra Mi'raj. Magai, yasengngi maressa onnangnge wahyue, maressa Isra Mi'raj e. Pa melo isiruntu Puang Allah Ta'ala. Yaitu Nabi Musa nellauwi ki Puang Allah Ta'ala, loka mitai Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, lantarani de mulle mitaka Musa. Itu Nabi Musa kan mawatang, masegga tofa. Bayangkan ni watanna nafalalammi tauwe, nafalalammi tau massasaewe matteru mate. Nasorongi, matteru mate. Itu Nabi Musa. Makanya lo mitai Puang Allah Ta'ala, Pak, nattuang elena, makkeda Puang Allah Ta'ala, lantarani de mulle mitaka. Makkeda Nabi Musa, taromui coba. Cobai. Makanya Allah itu makkubani Musa e, utajalliri bulu'e. Bulu'e fa iyaro purae utajalliri mita. Pura natajalliri Puang Allah Ta'ala bulu'e, nasampero mate Nabi Musa, matteru pinsang. Talinga meni matteru toba. De tonga ulle mite Puang Allah Ta'ala, kemampuan saya tidak ada. Tapi Nabitta Isra Mi'raj, naik di alam lahut, alam ketuhanan, nasalowongi tajang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ulama tafsir mengatakan, fakana qaba qausaini au adna, sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jangan dibayangkan. Saya mohon maaf, jangan sampai lesse akidata, loki pabberbentuk Puang Allah Ta'ala. Ya, loki pakkeonrongi Puang Allah Ta'ala. Saya selalu mengatakan, tempat yang paling tinggi tempatnya Nabi Muhammad, tapi aja tapakkeonrongi Puang Allah Ta'ala. Yang jelas, dia berada dalam nur kekuasaan Allah, tajang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, tapi tidak apa-apa. Bertahan di situ. Tidak ada satu makhluk yang mampu mencapai itu. Malaikat Jibril makkeda ancuruka, tapi Nabitta bisa. Kenapa? Wekkeppai ipaccingi arona. Wekkeppai cas, ditingkatkan kekuatan hatinya sebelum menghadap langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa hikmahnya untuk kita? Ya, tidak mungkin kita capai itu, sedangkan malaikat Jibril tidak mampu. Apa hikmahnya untuk kita? Hikmahnya untuk kita, yalai pangaja. Makin mapaccingi atitta, makin matanre kualitas apaccingenna atie, insya Allah makin matanre toi posisitta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi itu yang perlu kita lakukan. Makin bersih hatinya, makin tinggi kualitas kebersihan hatinya, makin malebbiki, makin malomoki sihubungan Puang Allah Ta'ala. Itulah para wali seperti itu, para sufi seperti itu, pembersihan jiwanya. Ya. De nabolai peddi atie. Mega dalle'na tu de maneng itu, tidak pernah seperti itu. Hasan Basri mengatakan, "Hatiku tenang, karena saya yakin tidak mungkin rezekiku melo nala tauwe. Tidak mungkin dalle'na tu melo wala." Ini karena akidahnya bagus. De na mapeddi-peddi ati, de na masere-sere ati. Magai, nagau'na je tu Puang Allah Ta'ala ku sere ati. Semua yang terjadi itu gau'na Puang Allah Ta'ala. Masa lo sere ati? Gau'na Puang Allah Ta'ala mu sere ati. De na mapeddi ati, de na masere ati, tidak sombong. Bersihkan hati. Saya selalu mengatakan, iyatu yakko marota i atitta, idi'mi wedding mewai aleta. Idi'mi wedding mewai aleta. Idi tomi tu missengi lasatta. Yakko tauwe siladde missengi. Idi'mi misseng kale, oh, maja ati ka je iya. Pabbiasa rita tauwe, kasina je mabbere kada, tapi sigaru-garu atinna, idi tomi tu missengi sibawa Puang Allah Ta'ala. Kadang idi menilai tapi tidak benar. Makkedaki, "Weh, sombong ladde iyanu, siduppaka de muna namacawa-cawa." Belum tentu sombong. Mako de naitaki. Yarega engka masalahna na de nulle macawewe. Tasengi sombong, padahal tidak. Iyaro yasengnge sombong, yakko natuna-tunai tauwe, naita mariawai tauwe. Jaji namo cabberu ko ridi macawa, tapi atinna tuna-tunaiki mita matunaki, sombong namanya itu. Maka yang tahu adalah kita sendiri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poji-poji riale. Makkamala, idi tomi missengi na Puang Allah Ta'ala. Siladdaki nilai te, engka makessing toje keikhlasan ero. Idi makkeda makessing keikhlasanna belum tentu ikhlas. Ajana, ajana. Ya ikhlas ka. Siapa tahu lo miaseng ikhlas, berarti de na ikhlas. Orang yang berbuat ikhlas kelihatannya nasaba lo iaseng ikhlas, justru itulah yang paling tidak ikhlas. Ya. Jadi yang tahu idi'mi. Dan ini yang berbahaya, penyakit hati saya mau sampaikan, makkeda anre gurutta, penyakit hati yang berbahaya itu sere ati. Ini berbahaya. Bahkan kalau Imam Al-Ghazali, kalau ko mate nacappuri deceng, paccingi aromu dari peddi ati, sere ati. Itu kalau ko mate nacappuri deceng. Yang kedua yang paling berbahaya juga dari penyakit hati itu adalah ria. Karena ria itu menghancurkan amal kebaikan, menyebabkan de natarima decengnge. Yakko engka yakkattai ri lainna Puang Allah Ta'ala, lomi mappitangi. Nah, yang berbahaya juga sombong. Sombong itu menutup hidayah, menutup hidayah dan tidak bisa masuk surga. Berbahaya. Ada lagi yang berbahaya itu. Penyakit hati yang berbahaya yang perlu kita hati-hati, berburuk sangka. Berburuk sangka kepada manusia dan berburuk sangka kepada Allah. Makkeda anre gurutta Imam Syafi'i, nigi-nigi melo mate naccappuri deceng, taro laloi tuli makkafang madeceng. Ada kisah yang saya mau sampaikan. Ada kisah ini yang ditulis Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dan ini bukan dongeng, terjadi nanti ini. Engka dua tau tama ranaka. Selleng mato iya, tapi mega dosana ipatama ranaka. Ya, tama ranaka. Wettunna pole ko ranaka, mettai monro ko ranaka, ditarik keluar, ifessui. Nampa yobbi menghadap ki Puang Allah Ta'ala. Yobbi menghadap. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Magaga tu murasaka ranaka?" Makkeda, "Wae, de naga pada, de nengka pawitang rasa-rasa pada-pada. Bapak matokka manrasa-rasa puakki lino biasa, tapi de'pa nengka wanrasa-rasa pada-pada ressana ko lalenna ranaka iye." Kade Puang Allah Ta'ala, "Murasakan itu, murasakan itu, maga ressana ranaka. Makkukkue parentaku, lo iko sippaddua, jadi sippaddua, parentaku, lesu manenno femeng ko ranaka, sippaddua ko. Lesu ko ko ranaka." Iyaro seddie, engka seddi koro, makkedana Puang Allah Ta'ala, "Lesu ko ko ranaka, leppe'na muaje werekkadanna," nalari tama, wah, mapperi-peri ada lari. Tapi tahammi ki pintuna ranaka. Mai malessi ada lari. Tosi na samanna mari suro lesu pada hasil ono na maddariki, mai na malessi ada lari tama ranaka. Leppe'na mua parentae we natappa lari ladde. Magi malessi ladde, ipadangku Puang Allah Ta'ala, magi malessi ladde lari. Makkeda Puang, iyaro patamaka ranaka biasa wettukku tuo ki lino, ciaka mengkalinga parentamu. Yako makkeda ko assempajang, ko de wassempajang. Makkeda ko appuasa, ko desi wappuasa. Makkeda ko mappakkue, ko desi upegau'i. Gara-gara ero tama ranaka, pacciaka mengkalinga parenta. Makkukkue Puangnge, lona mengkalinga parenta. Agi-agi tasuruakka upegau maneng. Mo makkeda ko tama ko ranaka, tama tokka sipema, lari mesa je tama ranaka. Namo wisseng makkeda maressa, tapi parentana Puang Allah Ta'ala musti magatti ka pegau. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makessini sifa'na iye. Sadarni, aja na mupatamai ranaka, patamai ko suruga. Patamai ko suruga. Tapi ero seddi onnangnge timonro tosi tudang, cabberu-beru. De najokka. Puang Allah Ta'ala mangatosi, iparentako monro mo tuli macawa-cawa ko tu cabberu-beru. Berarti de mengkalinga parenta. Makkeda ero tauwe, de Puang, taparjenga adampe dessa na de wengkalinga parenta. Tapi lai tosi ya Puang unawa-nawai. Makkeda tosi ya pikkirakku ero Puang Allah Ta'ala, Puang madeceng, maha baik, maha Rahman, maha Rahim, maha pengampung, maha Asyakur. Iyaro Puang Allah Ta'ala. Apalagi engka jancinna, assala purani tama ranaka naifessu, de'na tu natama memang. Masa wekka 2 menit lo ipatama ranaka? Poleni je ko ranaka nampa ifessu, nampa losiki ipatama memang. Saya yakin itu tidak begitu Allah ya. Saya yakin. Makkeda Puang Allah Ta'ala, macca tu iye, makessing kapanna kuria. Selalu berprasangka baik kepada Allah, maka patama toni suruga. Jadi dua tama suruga naseng Imam Al-Ghazali, orang yang taat melaksanakan perintah Allah dan mereka yang selalu berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya ingat ucapannya Quraish Shihab, tidak usah ragu menghadap kepada Allah. Yako matonga-tonga muako passangka-sangkai tau'mu, mappakkumiro kemampuanmu, tidak usah ragu kepada Allah. Na Maha Pengampun Allah, Maha Penerima Taubat, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Asyakur. Aga yaseng Asyakur? Mo de nasukku kolo itarimai, mo biccu kolo impala maloppoi. Itulah sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan selalu berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu. Hatitta yako loki nacappuri deceng. Tapi mawatang, pacedde'mi Puang Allah Ta'ala sisalakang. Ya, cedde'mi salakang si Puang Allah Ta'ala. Ai manu memang kaji ya, wah, siladda bama mappakui, mappakui, mappakku si napakku kasi Puang Allah Ta'ala. Begitu. Karena kita selalu berburuk sangka kepada Allah. Ini penyakit hati juga. Jadi intinya to malebbikan ke hadir, bersihkan hatinya, berbagai penyakit hati dibersihkan supaya dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga yang ingin saya sampaikan, ya, pangka mopa cedde wettu. Yang ketiga yang ingin saya sampaikan, Isra Miraj sebenarnya itu membuka minimal tiga hal yang dibuka oleh Allah. Pertama, linuriyahu min ayatina. Napitangi Puang Allah Ta'ala saisanna tanra-tanra araja kuasangenna. Jadi, ija takkeda, sebenarnya Allah itu bisa saja. Nabi Musa kan bicara dengan Allah di Bukit Tursina, bisa saja di bumi saja. Tapi kenapa diangkat Nabi di tempat yang sangat tinggi? Diangkat ke langit. Kata Puang Allah Ta'ala, "Linuriyahu min ayatina." Lo mappitangi Puang Allah Ta'ala araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Saisanna tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, terutama ko Nabitta. Pak Nabitta yaro wettue goyang perasaannya. Kenapa goyang perasaanna? 3 tahun diboikot, dari tahun ke-7 sampai tahun ke-10. Tahun ke-10 Amul Husni, mate amurena, mate si benena. Mate manenni penopang dakwahnya, mate amure, mate benena. De nametta yaro hijrah ke Taif, pa mega sajinna. Ternyata di Taif, pitungngessoi monro Nabitta, mo seddi tama selleng de to gaga. Dilempari batu. Maka perasaannya itu. Maka iundani Puang Allah Ta'ala fite araja kuasanna. Enre no mai mita araja kuasangekku. Tidak usah ragu. Aja na muaddennuakki benemu, muaddennuakki amuremu. Maka de na je gaga bantu dakwaku, tidak usah ragu. Lihat kemahabesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertawakal sepenuhnya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu awal kesuksesan dakwahnya Nabitta setelah dia berpindah ke Madinah. Itu to malebbikan ke hadir. Itu satu, Isra Mi'raj itu membuka sebagian tanda-tanda kebesaran Allah. Yang kedua, Isra Mi'raj membuka kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu Sayyidul Khalaik. Dia adalah penghulu seluruh makhluk. Apa buktinya? Tempat yang dicapai Nabi Muhammad, malaikat Jibril pun tidak mampu. Tempat yang dicapai Nabi Muhammad, de' gaga seddi ripancaji mampu mencapainya. Berarti itu kemuliaan Nabi Muhammad. Apalagi buktinya, wettunna massempajang di Masjidil Aqsa, Nabitta isuro, isoro lo yolo. Malaikat Jibril di belakangnya, para malaikat di belakangnya, para nabi dan rasul sebelumnya, engka maneng ikoro. Tapi Nabitta imam pada waktu itu isuro lo yolo. Itu kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu menunjukkan betapa mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Isra Mi'raj itu membuka bagaimana kemuliaan, bagaimana keistimewaan salat lima waktu. Nabitta diundang di tempat yang sangat tinggi, di tempat yang sangat mulia, aga ipatarimai? Parentana sempajang lima wettue. Jaji aja lalo tacafa-cafai sempajatta, Bapak Ibu. Iyaro idi yanggap biasa mi sempajangnge. Ko de' nassempajang biasa-biasa, gara-gara botting mi matu de' si nassempajang. Gara-gara bedda ko makkunrai biasa nasalai sempajanna. Itu gara-gara urusan lino mi nasalai sempajanna. Yanggap biasa sempajangnge padahal hal yang sangat luar biasa. Hal yang sangat luar biasa. Ya. Coba gare mengkalinga rak'atani minal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Duang rakammi sempajang sunna'na subue, masaro lebbi dibanding lino lolo lise. Apalagi ko sempajang parellu, namo maga kessinna lebbina sempajang sunna'e, de' to nacaui parellue. Ya, coba lihat bagaimana luar biasanya itu salat. Ada ayat saya mau sampaikan ini. Setiap Jumat nengkalinga oroane, aga napau Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun." E sininna to mateppe'e, e tau'ko ri Puang Allah Ta'ala sitonga-tonganna tau, aja lalo mumate kecuali dalam keadaan muslim, Islam. Manengka to mateppe'e tampai makkeda aja lalo mumate kecuali mate sellekko. Magi nengka? Yakko tania selleng ifada wedding memeng makkeda ilorengngi ro tama selleng. Na selleng naje to mateppe' na ifarengngerangi, ifatu-patu. Aja lalo mumate kecuali mate sellekko. Berarti mega matu selleng yakko mate de' namate selleng. Tidak ada jaminan nanti iman hari ini mateki membawa iman. Tidak ada. Makanya ina farellu he. Ya, ijaga ye, juma-jumaki gorai di oroanewe, ko lesu ko farengngerangi to benemu. Aja lalo mumate kecuali mate sellekko. Pekkuni carana ero? Pekkuni carana? Na de'na jaga fakkulle tu ko tolo mate, tanyane di makkeloriwi, mo farengngerangi de' to nulle, fakedo fi na to kedo. Ya, bagaimana caranya itu? Engka seddi to panrita loppo na Mekah, namanya Atha bin Abi Rabah, muridnya Ibnu Abbas, generasi tabi'in. Onro panritana iyaro Atha bin Abi Rabah ki Mekah, ki Mekah ye, onro panritana ko Mekah, riolo, de'na sembarang tau mabbere fatwa di Masjidil Haram. Terutama di musim haji. Magi na de'na sembarang, apa mega panrita pole saliweng takkappo. Jadi de'na sembarang panrita-panrita biasa mi wedding mabbicara, tidak sembarang. Maka waktu itu penguasa di Mekah, aga nafau, tidak ada yang boleh memberi fatwa di kota Mekah di musim haji kecuali hanya Atha bin Abi Rabah. Onro panritana iyaro Atha bin Abi Rabah. Ya. Iyaro Atha bin Abi Rabah aga nafau. Makkedai Atha bin Abi Rabah, penjaga iman yang paling tinggi adalah salat lima waktu. Tadi kan makkeda Puang Allah Ta'ala, aja lalo mumate kecuali mate sellekko. Fajagana teppe'e kaminang matanre, weddingnge nassabari nasibawaki teppe' takko mateki, mujagai sempajang lima wettumu. Magi nakkeda nakkoro? Nasaba itu sempajang lima wettue sebenarna, yakko massempajangngi, makkeda Nabitta, "Man taraka sholata muta'ammidan bari'at minhumuz zimmah." Nigi-nigi tau tettangngi sempajang lima wettuna nattungka-tungkai, yaddisaliwengngi ki Puang Allah Ta'ala. Ya, jaji yakko massempajang itu sebenarnya, ya, naitarima madeceng sempajanna, dia dalam benteng penjagaanna Puang Allah Ta'ala. Tapi itu sikko isalaiwi, yaddisaliwengngi ki Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau tiba-tiba loki mate, engka setangnge pakabiling-pilingki, nasaba pattetta sempajang ke Puang Allah Ta'ala, iko mani bawa de urus iyatu tauwe, karena di luar penjagaan saya. Tapi kalau orang yang bagus salatnya, jangan coba-coba. Dia dalam benteng penjagaan Allah. Makanya Atha mengatakan penjaga iman yang paling luar biasa salat. Napegaki lo mate ko tania pallawangenna sempajangnge. Pegani lo mate. Coba gare mita ye. Ko tania pallawangenna loroe na assara'e onroi mate, pallawangenna assara'e na mangaribie. Ko tania pallawangenna assara'e na mangaribie, pallawangenna mangaribie na issae. Ko tania pallawangenna mangaribie na issae, berarti pallawangenna tu issae na subue. Yakko massempajakki dijaga dalam waktu itu oleh Allah, maka mati dalam bentuk, dalam penjagaan Allah. Niga na penjaga iman yang paling hebat kecuali salat lima waktu. Nah, ini yang perlu makaja tasalai sempajatta. Tacapa-capa ko malasaki. Mare salada naje na de naje ule massempajang. Akkuli tu tafasa-fasa kamma na matiki matetta sempajang. Ya, matiki matetta sempajang. Nampi wettunna igaja Pangulutta Umar, talinga namua tappa sempajanna nengera. Talinga namua tappa nengera sempajanna. Purani nga massempajang te, purani mabbere jama tauwe, pamancaji imangi na igaja. Purani mabbere jama tauwe. Batikka paccingi loku, batikka paccingi wie, batikka loka massempajang. Mulle muga je tu. Mulle muga. Nakko manre matteru messu nanre, yakko menungi matteru messu wae. Pura igaja. Mulle muga. Makkeda Pangulutta Umar, selama engka mofi nyawae, engka mofi farengngerangnge, wajib to massempajang. Aja makkeda mulle muga. Engka mui nyawaku, engka moto farengngerakku, wajib massempajangka. La dina liman la salata lahu. Dessa gaga agama napunnangi tau de nassempajang. Ini to malebbikan ke hadir. Jadi ini yang perlu kita pahami, penjaga iman yang paling tinggi adalah salat lima waktu. Kata Atha bin Abi Rabah. Tapi engka adanna Abdullah bin Abbas. Saya tambah sedikit. Adanna Abdullah bin Abbas, sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro Abdullah bin Abbas iyana munoi Abu Jahal e. Makkeda Nabitta, yakko sewali bitina Abdullah bin Abbas ifasitimba Bukit Uhud matu esso ri monri, matana mofi bitina. Pak, iya cawa-cawa itu ni mabiccu-biccu lada bitina. Ayo muti cawa-cawa, muaseng amani ero bitina Abdullah bin, apa namanya, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud itu, yakko itimbangi matu bitina sibawa Bukit Uhud, matana mofi butu bitina sewali. Begitu banyaknya kebaikan yang dia lakukan. Bahkan dia bergelar sahibus sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pemegang rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi nitella? Nasaba ibebaskan Abdullah bin Abbas malulesu bolana Nabitta tanpa minta izin. Onro reppena ki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga nafo Abdullah bin Abbas? Makkeda tosi Abdullah bin Abbas, penjaga salat yang paling bagus adalah mabbere jama i tauwe, salat berjamaah di masjid. Nigi-nigi tau jagai sempajang bere jama'na lima waktu di masjid, maka dijamin dia akan menghadap kepada Allah dalam keadaan Islam. Jadi sisambung sebenarnya, ko Ata mengatakan jagai sempajang lima waktumu. Salah satu carana te jagai madeceng sempajanna, nalakukanni secara berjamaah di masjid. Manengka? Koe mabbere jama te, maka situ sempajanna te. Cobai. Mabbere jama tauwe pasti nalakukan di awal waktu. Saba degaga masigi baccappa'na wettue. Ya. Yapo ko alale tu makkedaki, "Taromu jolo, taromu jolo." Sikumui tarona nampa de to massempajang. Yakko pabbere jama, degaga itu maka taromu jolo. Pa nasalaiko tekki masigi ako makkeda ko taromu jolo. Nah, itu pabbere jama e. Jadi makasi sempajanna. Yang kedua, pabbere jama e, yakko alale massempajang, yakko wedding jaji de nasukku parengngeratta. De nasukku bacae, de nasukku gerakangnge, tapi ko to mabbere jama, engka nasukku bacana, maccue manenni. Engka sukku gerakanna, ipasitamba-tamba, sitamba-tambaki ko to engka sukku parengngeranna. Itani ko to mabbere jama, sibantu-bantu. Yallupai di monri, duang rakanni ga je, tellung rakanni ga. Marengngerangi imangnge, maccue bawanni, tajenni imangnge, makkeda lo mattettogi je, tutudagi. Ya, takkalupa di ro, engka battiki. Ko alaleta, tu makkeda, duang rakanni ga je, sirakanni ga. Idi mani, alalemu tu bawang. Dega mewaiko. Akko to mabbere jama, megaki sibantu. Asaureng, asaureng setangnge. Napatakkalupa imangnge. Makmungnge makkeda, "Subhanallah." Ya, makmungnge makkeda, "Subhanallah." Maka kewalahan. Makanya itu tadi penjaga iman yang sangat luar biasa, salat lima waktu. Tapi kalau ko padecengi sempajang lima waktu, makkeda Abdullah bin Mas'ud, salah satu carana laksanakan secara berjamaah. Dan dia punya jaminan itu. Tidak mungkin Abdullah bin Mas'ud berani menjamin kalau dia tidak dapatkan dari Nabi. Sahabat itu tidak ada yang berani-berani. Aga nafau, asal engka tau mannennungeng massempajang di tempat dikumandangkan azan, insya Allah dia akan menghadap kepada Allah dalam keadaan Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Saya kira ini yang saya sampaikan sebagai hikmah Isra Miraj. Mudah-mudahan tiga hal yang saya sampaikan ini kita banyak-banyak mensucikan Allah dengan kalimat tasbih, mengagungkan Allah dan yakin akan kebesaran Allah. Yang kedua, bersihkan hati kita. Penyakit-penyakit hati tatobakeng istighfar, renungkan dosa-dosa kita, apalagi di awal tahun baru ini, 2026 ini, ya, apalagi menghadapi bulan Ramadan ini, bersihkan hati kita supaya kita dekat dan mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, jagai sempajatta. Sempajang itu luar biasa posisinya. Isra Mi'raj telah membuka bagaimana kemuliaan salat itu. Onrona sempajangnge ko agamae, pappada-pada onrona ulue ki watakale. Itulah yang perlu kita pahami. Saya kira demikian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.